Faafetai i le Atua o tatou toe maua foi lenei avanoa, lenei aso. O lo o tatou i ai pea ma le Atua i aso uma o lo o tatou ola. Sa tatou pepese i le taeao lenei ma tatou faapea atu i le tatou pese, ou te alofa ia te oe lou Alii. Ae i ai le tala a Iesu o lo o i ai Tusi o Ioane e faapea, afai e alofa mai se tasi ia te au, tausi i au poloaiga. Amene. A. Tele o taimi tatou te alolofa i le Atua na o le upu ma le gutu, a o tatou amio e le faamaoni i luma o le Atua. Ou te le o fai atu faapea o se faasea mo oe, ae ou te taumafai e lui oe ma tatou uma lava, ina ia mafai ona e ola i le poto mai le Atua. O le tala a le Atua i lona nuu o Isaraelu e faapea ua fano lou nuu ina ua leai se poto. A o le nuu lea na taitai e le Atua, faatonu e le Atua, faasavavali e le Atua. A faalavelave o Isaraelu e faatonu e le Atua ae e gagau lava o latou loto i le lalolagi ma fiafia i le agasala. Sa latou vivii i le Atua ae fai mai le Atua i le tusi o Amosa, Ia outou aveese ia te au le taalili o a outou laau pese ma a outou pese. Ae manao le Atua fai mai ia tafe mai le amiotonu e pei o le vaitafe ma le faamasinoga e pei o se vai e tafe tetele. Aleluia! Praise God! O le alu i le Atua e le tauamoa e le isi le isi. Tusa e te alu lava na o oe. E te vaai ifo ai lou olaga a o fetalai mai le Atua e ala i Lana Afioga ma e faalogo a e lagona e te faia le mea la e fai mai ai le Atua pe a e lagona o la e lavea ai lou olaga i se mea. Amene. A. Lea sa tatou faalogo foi i le tautinoga a Fenika i taimi e misa ai. E faapena le ata lea e i ai tagata. Te iloa e masani ona ou talanoa ma ou faapea, o le olaga o le tagata i le Atua, e olioli mai lava i aso uma, e olioli i aso uma. Amene. A. Lona uiga e, ona o lea tatou i le lalolagi, afai e te ita, fai mai lea o le Tusi Paia, aua ne i goto le la o e ita pea. Amene. A. A e ita foi, o ono, onosai. Aua e ese le taua o le upu lea onosai. O lau faamalosi mo tatou i le taeao lenei e faapea, ia mausali lou faatuatua. Ia mausali lo tatou faatuatua i le Atua, ona o lea ua tatou feagai ma le tele o faigata. Tele tagata e tautau le Atua, ae faamoemoe i le lalolagi, faamoemoe i le isi tagata. Ae fai mai le Tusi Paia, e amuia le tagata e faatuatua iā Ieova, ae malaia le tagata na te faia le tagata ma ona faatuatuaga. A tatou malamalama i le olaga ua aumai e le Atua, ona avea lea o tatou ma tagata, tatou te le popole ai i se mea. Amene. Ah. Amen. O le uiga o lau tala, ua faamoi e oe lou olaga i luma o le Atua, ua e savali e tusa ma le mea la e fai mai ai le Atua. Aua e le mafai ona lafi se isi i luma o le Atua. Amene. Ah. So se taimi lava la e sasi ai le tatou savali, o lo o i ai le tala a le Tusi Paia faalatalata ma le loto faamaualalo i le nofoa o le alofa tunoa, ina ia alofaina ai oe i le aso e tatau ai. Talosia ia fesoasoani mai le Atua i o tatou loto, a o tatou faalogo. Tele o tagata, la, o le mea lea e ala ai ona ou faamalosi ia tatou, leaga o tagata tatou, na fananau mai ao lolotu. Amene. A. Na ola ae ai totonu o lotu. Ae oo mai nei ai le malamalama tagata i le Atua. Ona o la e faaaoga le mafaufau lotu o le tagata. O la e fai a le tagata lona ia olaga ma manao e fai lava le mea la e loto ia i ai. Leai, a tatou o i le Atua, e tatou te faalologo a fetalai le Atua. Manaia le tala a Iopu fai mai, a fetalai mai le Atua, ou te tuu ae lou lima i lou gutu. Aleluia. E tuu le lima i le gutu, a o taliga la e tatala. Ina ia aua ne i tautala i le taimi e fetalai ai le Atua, ae faalogo lelei ma talia le upu a le Atua i totonu o tatou loto. Manao sue ae lau tusi i le muamua Peteru muamua. E malie tele le olaga lenei o tagata. E tele ina e tuaia le isi faapea, ona o ona o le loomatua ua ou ita ai foi. Amene. A. Ona o le isi tagata ua ou ita ai. Leai, a e malamalama i le Atua, e te tuaina a oe i mea e tutupu i lou olaga. Amene. A. E te finau a oe ma oe, e te tau lava oe mo oe lava. Ia e iloa ua valaauina i tatou e le Atua i le taua e taua o le taua lelei. E i ai se taua lelei? E i ai. O le taua ua valaauina ai tatou e le Atua, o le taua lelei, e ala ona lelei, ina ia laveai le tagata mai le faafanoga. Ia aumai le tagata leaga o lo o i fafo i le pogisa ma le pouliuli, o lo o mai le ia Satani, aumai i le Atua. O le mea lena e taua, o le taua o le taua lelei. O le taua lena e fai mai Iesu, a ita mai, alofa i ai. A inoino mai, agalelei i ai. A po mai, liliu i ai le tasi itu o le alafau. Lona uiga le olaga o le kerisiano e te le tali atu i tagata o lo o soona sauā mai iā oe. Amene. E pei o se tagata faavalevalea, ua le iloa lava fai se mea e tali atu ai. O le olaga moi lena o le kerisiano. Aleluia. Praise God. A ua maua lau tusi faitau lea o le fuaiupu e 7 faamolemole. Faitau faatasi outou na i ai Tusi Paia, Samoa. Ua maua faitau mai le fuaiupu e 7. E te iloa oe a leai ni mea e faamalosia lou olaga. Amene. A. O mafaufau ai le upu lea a Peteru ua faapea lea, o le tofotofoina o le faatuatua o le tagata, o le fetaiai lea o le tagata ma le tele o faigata ma faafitauli. So o se tagata na te iloa la e faigata mea la e fetaiai mai ia, o le taimi lea e pipii ai lona loto i le Atua. Amene. A. E latalata i le Atua. E le taumafai ai e taui atu le leaga i le leaga. Ae pei o Tavita, a osofaia o ia i le fili, e u le patua o Tavita i le fili, ae faasaga ona mata i le Atua i le lagi. Amene. E faapena i tatou, tagata ua valaauina e le Atua. Fai mai le au Peteru, o le tofotofoina o lo tatou faatuatua e sili ona aoga nai lo le auro e faaumatia. Aua foi a tofotofoina i tatou, o le mea sili ona aoga e viia ai le Atua, e faamanuia ai le Atua i le olaga o le tagata pe a afio mai le Alii o Iesu. Amene. Praise God. O le tusi a Peteru lea, o le tusi na tusia i tagata o la e na sauaina. Ou te tilotilo i ai faapea o le olaga o le kerisiano e le o se olaga lelei foi lea e alofagia e tagata o le lalolagi. Amene. A. E sauaina. E mafua mai le sauaga ona o le ola faatuatua o tagata i le Atua. O le mea moi a e pipii i le Atua, o le tele ia o tala a tagata o le lalolagi iā oe. Amene. A. Ae pei e fai ma ata mea fiafia ina ua ota iloa, fai mai Iesu, e itagia outou ona o lou igoa. E itagia i tatou ona o le Alii o Iesu. Ae aua te popole i le ita mai o tagata, E tupu lou fiafia i le Atua, e tupu lou olioli pe a e onosaia tigā ma faigata. Aua foi o le tagata ua na iloa lelei le taunuuga o lona olaga, a o lo o taumafai lava le tiapolo e faalavelave i aso uma o le ola o le tagata. E mafai ona tofotofoina oe i so o se mea, i luga o le auala totonu o lou aiga, i lou toalua, lau fanau, e tofotofoina ai e le Atua lou faatuatua. E le o tatou ni tagata a oo mai faigata ona sii lea i luga o le leo, amene, a. A solo lelei, ua pei lava o se tagata foi lele e le iloa ita. Ae ou te manatua le tala a Iesu sa fai i lona ausoo, fai mai, ou te, au, ou te aau atu ia te outou e pei o mamoe i le va o luku. O le olaga lena a le tagata kerisiano, e pei o le mamoe i le va o luku. E te iloa ai le taitai tutusa le luko ma le mamoe. E matua le mafai e le mamoe se mea e fai e tali ai le luko. A o le a le mea la e faamoemoe i ai mamoe ina ia mafai ona ola ai latou? O lo o faamoemoe i le leoleo mamoe. Amen. E faamoemoe i le leoleo mamoe. Aua o galuega ma gaioiga le leoleo mamoe, e tausi mamoe, e laveai mamoe mai manufeai. E faapena le Atua lea tatou te auauna i ai. E leitioa Tavita fai mai, o Ieova, o lou leoleo mamoe o ia, e leai ma se mea ou te mativa ai. E le o talanoa Tavita i mea o le olaga lenei. O lo o talanoa i le tamaoaiga mai le Atua, e faatumuina ai lona loto e le Atua, e mafai ai ona tali atu ai i faigata ma faafitauli o le olaga. A oe, e a taua? Tele o tagata e faalagolago i le Atua ina ia maua le oa faalelalolagi. Ae ou te manao e faailoa iā oe le oa lea e naunau i ai le tagata o le Atua. Fai mai le tala a Paulo iā Korinito, o latou o mea o ipu o mea o la i ai totonu le oa. E tae le ipu o mea, e i ai faigata, e paū le ipu o mea i lalo e tae, a o le oa lea i totonu, o le oa e le mafai ona aveesea. Le a le oa? O le upu a le Atua. Naunau i le upu a le Atua. Naunau i ai, pei ona fai mai Peteru, naunau i ai, e pei o le pepe e naunau le suasusu e le suia, ina ia tutupu ai outou. Afai e te tago e pue lou ata, e i ai suiga. Ae a mafai na pue lou olaga faaleagaga, e te vaai i ai, e manao lava le Atua e sau lava mai le amataga, ia oo i le faaiuga, ia tupu pea i luga lou malosi, ia matala lou faatuatua, ia matala lou loto, ma ia e iloa le Atua e le mamao ese ma oe, la e i ai ia te oe i aso uma o lou olaga. E i ai lava taimi ou te faanoanoa ai, pe afai e i ai se mea foi lele e te faatuatua i ai le tagata e toatasi o le aiga ae eseese manatu. O tago la faatusatusa pei foi lenei vaitau tatou te i ai. O lea tatou te iloa faamai, tau fetuli o tagata i o fomai, tui ma lenei ia tala O le faatuatua i ai galuega, faatuatua fai ma galuega, o i fomai, o i fomai. Ae tago e faatusa o ai e malosi o ia mea. E malosi se tui pe malosi le Atua. O le Atua ma ona folafola ia te oe. O le Atua e i ai taimi faigata o lou olaga, na te faaaogaina mea leaga e tupu i lou olaga, e avea ma mea e faamalosi ai lou faatuatua. Aleluia! E ui lava ina pei e tofotofoina le auro o le afi, e ala ona sunu le auro o le afi, ia alu ese lava le pefu ma le otaota. Taatia fua mai lava le auro, o le auro moni. E faapena o tatou olaga. A i ai ni faigata, fiafia. Fai mai le tala ia a Iakopo, o le mea fiafia tele ai, pe a maua outou le ausoe, pe. Pe a maua outou i tofitofoga eseese, auā o le tofotofoina o lo outou faatuatua e tupu ai le onosai. A ia atoatoa le galuega a le onosai. Fai mai ia tala a Iakopo o faaosoosoga tofotofoga eseese lona uiga, so o se ituaiga tofotofoga e oo iā oe, e leai lava se tofotofoga e te faiaina ai pe afai e tuuina mai ma tatala e le Atua le avanoa e faamalosia ai lou olaga. Leai se eseesega ma le tagata la e kolegi, alu i le fale kolegi, sii ua mea mamafa. O le malosi o le sii, a. E oso ai maso, e faapena le tagata e alu i le Atua pe te tino vale, ae afai e tuu atoa lou ola i le Atua, e oso maso lou faatuatua, e te le toilalo i se mea. E te le faamoemoe i se tagata, e te faamoemoe i le Atua soifua e faavavau. O Ia lena e faamanuia i lou olaga ma faamalosia pea lou olaga. O le tala na Iakopo, ia atoatoa le galuega o le onosai. O le a le uiga o lea tala, e faafefea ona iloa ua atoatoa le galuega o le onosai? O puapuaga e tupu ai le onosai, o le onosai e fauina lou ola faapalepale. E fau e le onosai, e atiae e le onosai lou olaga faamagalo, faapalepale, faagalo, ia atoatoa le galuega a le onosai. E tauleleia le olaga o le tagata ona o le lava o lana onosai. Amene. A. E i ai lava taimi ia atoa i lalo ai faapea lea, e lelei lava ua, ua le lava le onosai. Leai o Iesu ma puapuaga sa oo i lo tatou faaola, e le o ni nai tamai puapuaga lava. A tilotilo foi i ai le faataunuuga o le saua o tagata ia Iesu na sasa, feanu, po, feaa, ae oo na tautau luga o Satauro, ae fai mai lou tama e faamagalo ia te i latou, ua latou le iloa le mea ua latou faia. E a ua e taumalamalama i le mea e tau a le faaatoatoa le onosai. Ia atoatoa le galuega a le onosai. O puapuaga e galueaiina le onosai, o le onosai e atinaeina le mea o le faapalepale, o le oono. Faapalepale e alofa pea, e le faagaloina pea, e savali pea i luma. Aua o le onosai foi e taitaia oe ia e oo i le mea na e te faatutu agai i ai lau malaga. Ou te le o fai atu la i se, se malaga e faatutu agai i Seoli. Aua e le avea oe e le onosai i Seoli. Amene. Ah. E kogi lava oe e lou faaletonu i Seoli. Ae a e onosai, onosai fai mai lea o le aposetolo Paulo a tago atu ia i le ola e faavavau. Na valaauina i tatou e le Atua i le ola e faavavau. Ae ala ona e le oo i ai o lou le onosai. O lou le iloa o le finagalo o le Atua, pei o le tala a le Atua ua fano lou nuu ina ua leai se poto. O le upu a le Atua, fai mai le tala a le Tusi Paia, e aoga e aoao ai, faatonu ai, faapoto ai i le amiotonu, e saunia ai le tagata o le Atua mo galuega lelei uma lava. E te le amio leaga i le upu a le Atua, e te amiotonu i le upu a le Atua, e te poto i le upu a le Atua, e aoai ai oe, faatonu ai oe i mea e te faia i le va o oe ma le tasi, aemaise le va o oe ma le Atua. Hallelujah. Praise God. Ua mafaufau lava la i ai i lea vaega ia tatou. O le tele o tatou e i ai taimi e alualu foi faauu. Amene. A. Ataata foi faauu. Ae ou te manao ia e lagona le mea lea ou te fai atu ai ia oe. Le olaga o le tagata ua i le Atua. Le olaga sa faaletonu ai foi manatu o tagata Korinito o lenei, afai o ia Keriso se tasi, o le tagata fou ia, ua mavae mea tuai, aleluia, Ua fou mea uma, ua faafou e le Atua. E le o tautala ni fale ma ni taavale, ni moega, ni nofoa ma ni laulau, o lo o talanoa i mea uma e mai le Atua e faatamaoaigaina ai lou mafaufau. E te savali ai ma le poto. Glory, hallelujah. Ua lava lena, le oa lena o lo o i totonu o le ipu o mea. O le upu a le Atua. Pei ona ou fai atu e tae le ipu o mea, a o le upu a le Atua e i ai pea, e tumau pea, e taitai pea le upu a le Atua iā oe. Fai mai le fai Salamo, o lenei Atua na te taitai ia te i tatou e oo i le oti, e le faapea toe 12 masina uma le taitaiga a le Atua. Aso uma lou olaga e iloa le Atua, fesili i le Atua, tatalo i le Atua, aleluia. E te le mafai ai ona e tuuaia fua le tagata i le faaletonu o oe. E le tuuaia ai e le tamā le tinā, po o le tinā le tamā, e le tuuaina ai e le tasi le tasi. Aua e vaivai lava le tagata o ia. Amene. A. Te fia oo i le ola e faavavau. Ia ia te i tatou lagona sa ia Paulo, manatu o Paulo, o le loloto ia o le tala a Paulo, fai mai ina ua ou maua Keriso, o otaota mea uma ia te au. O mea sa ia Paulo, o mea sa faamoemoe ai lona ola i le tino, ua otaota, ua le aoga. Ona o le silisili ese o le poto i la Keriso Iesu, le Alii. Haleluia. Fai mai la, o lea ua faatusa mai la i i e Peteru, fai mai, o le tofotofoina o lo tatou faatuatua e sili ona aoga nai lo le auro e faaumatia. A tofotofo le auro pe tunu le auro foi lele ia alu ese le palapala ma taatia mai le auro mama, o le afi e fai ai. Faaasa le afi. E faapena foi le aasa o tofotofoga e fetaiai ma lou olaga. Fai mai ai Peteru, e silisili ona aoga tofotofoga o tatou faatuatua nai lo le auro e faaumatia, e tofotofoina i le afi. E le galo ai au le tala le uso a Tuina. E le galo ia au. Le tagata na alu atu o nofo le tagata i tafatafa ma tafu le afi la e tietie ai le ulo. Fai atu, o le a lau mea na e fai? Ae fai mai le tali a le tagata, o lea e faamama le auro. Fai mai lea o le fesili a le tagata lea na fesili muamua. Faafefea na e iloa ua mama le auro? Fai mai le tali a le tagata lea e taumafai e tunu le auro ia mama, ina ua iloa ai lou ata i le auro. Ina ua vaai ai lou ata ua mama. E faapena le tagata e tofotofoina i faigata, e vaaia ai le ata o le Alii Faaola o Iesu, e iloa i ina e tumu i le tumu o Keriso Iesu, e faamagalo, e taofiofi lana tautala, e le alu atu se upu leaga i lona gutu. Fai mai ai tala a Paulo, Efeso, aua ne i alu atu se upu leaga i o outou gutu. Na upu aoga e lelei i mea e atiae ai. E lelei ai ma i latou o e faalogologo i ai. Aleluia, praise God. E ese le matagofie o le olaga o le tagata kerisiano ua faatumuina e le Atua, mafuta ma le Atua i aso uma lona ola, e talanoa ma le Atua, na te iloa le Atua. Mea na na le maluelue ai le faatuatua o le tagata lea o Peteru ma le au soo uma. Tagata na latou iloa lelei le Alii Faaola o Iesu. A e tilotilo ma e faitau i a latou faaupuga i totonu o le Tusi Paia, e matuā oo i totonu i o tatou loto. O tago vaai po o le a tonu le mea e tau o le kerisiano. Le faaigoa ai le tatou mafutaga ia pei o Keriso. A o lona faamatalaga e maua mai i le Ioane na e alu atu ai, e alu ane ai Nikotemo iā Iesu i le po, o ia o le faipule o le au Iutaia, o se aoao o Tulafono. Ae alu ae fai lana tala iā Iesu, Rapi e, Ua matou iloa nei o oe o le aoao e sau mai le Atua, ona o mea na e te faia. E te iloa le tatou olaga iloa e tagata, o oe o le tagata kerisiano, ina ua vaai mai le faatinoga o lou olaga. E le palapala lou alofa, e le eleelea lou loto i luma o le Atua i aso uma. Fai mai ua matou iloa, o oe o le aoao mai le Atua, ona e le mafai e se asi ona fai mea na e te faia, seivagana ua i ai le Atua. A i ai le Atua ia te i tatou, e le faigata mea ia e fai mai ai le Atua. E te faia i totonu o lou fale, e te faia i le va o oe ma so o se tagata, e le faatali se i na o oe ona fai lea. Aleluia. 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 Praise God. Manaia ia o upu a le Afioga Paia a le Atua. O le a le mea lea e fai mai ai Iakopo, o le mea e fiafia tele ai? Te iloa le faamatalaga o le tala na fiafia tele ai na e taua e Iakopo i lana tusi lea. O le mea e tau o le olioli e mamā. E le filogia, e le faapea e faataga olioli, e le faataga ataata, a o totonu e tumu i le lelei. Amene. O le mea ua matua fiafia ina ua iloa e tagata e i ai tatou, o le tofotofoina o lo tatou faatuatua. Ua tatou iloa. Pe oo mai lava la mea o la ua tatou iloa, e le mafai ona tatou o i ai faapea o le a oo mai foi, kele foi le fai soo. Kele foi le le mafaufau. Leai, o a uiga o tagata e fai mai, o tagata ola e alofa i ai le Atua, o tagata na e tatau foi ona faaali ai le tatou alolofa. O le latou vaivai ma le le i ai o le Atua i o latou olaga. E mafua ai ona latou saga faia pea ia uiga faapea, ae a e alofa i ai. Te iloa oe fai mai ia le tala a Paulo, oi a fia ai le tagata i tai a oe. Ah, taga fafaga. Te iloa e faapena le tauga o le tau a tatou. E i ai lava taimi tatou te viviivii i le Atua, ae a i ai se tagata foi lele ua e manao e ave ai se mea, fai mai, oi, maumau mea. Ua e ita i ai, amene, a. I lou lava talitonuga atoa, a tuu lou ola i le Atua, e te le toe iloa ita. A e ita foi, o le matua lava atoatoa o le galuega a le onosai i lou olaga. E fai e le, e atiae e le onosai le olaga faapalepale. A faapalepale, e faatumauina ai pea i ina lou faatuatua, e le mafai ona fese'ea'i lou faatuatua. Fai mai le tala a Iakopo, a fia mana'o se isi i le Atua i le poto, tatalo i le Atua, ae ia tatalo faatuatua. Aua ne i faalotolotolua. Aua o le tagata faalotolotolua, fai mai Iakopo, e pei o peau o le sami, e fesouaina ma felafoaiina, e le tumau se mea tasi, ae le mafai foi ona maua e le tagata faalotolotolua se mea mai le Atua. Pe te laitiiti po o le a lou olaga na i ai, taumafai e atiae lou faatuatua. Atiae, o le taimi lenei o tatou i ai, o le taimi o le loto faatuatua ua mausali, ua mautinoa le Alii o Iesu, mautinoa le Atua, e le i suia o ananafi ma le aso e oo i le faavavau. O fomai ia tatou te tamomoe i ai, e mamai foi. Amen. Ae faamalosi lou loto. Aua le faaaogasese upu a le Atua, vaevae tonu le upu a le Atua. Ia tatou iloa o lo o tautala Iakopo o galuega a le faatuatua, o le alofa, o le foai, o le avatu o le ofu, o le meaai, ia maona le manamu o le tagata, o galuega na a le faatuatua, o le le faailoga tagata. O le mea lea e tatau ona i ai le poto o le Au Paia. Tagata ua faatumuina e le Atua le poto. Sui o tatou olaga. E le manao le Atua e te ola ai pea i se olaga vaivai. Leaga a e faitau le Tusi Paia fai mai, amuia e tausi ana poloaiga, e taga ia te i latou le laau o le ola ma ulu atu i ona lotoa i ona faitotoa. O tua o le, o le lotoa, la e i ai tagata vaivai, tagata pepelo, la i tua. La i ai uli, faatusa i ai tagata faigaluega leaga i le Atua, i luma o le Atua. E leai se isi o tatou e le oo i ai tofotofoga ia e fai mai ai le afioga a le Atua. A oo tofotofoga te faalogo atuga matua aasa, mumu. E oo foi le tala a le aposetolo o Paulo i le tusi o Efeso, fai mai, o le mea lea ia fetagofi ai o fetau atoatoa mai le Atua, ina ia mafai ai e outou ona tineia o u fanafana mu. Amene. E sau lava a ua e le toe lagona se tiga. Ua i ai le malosi ese i lou olaga. Ua iā oe le Atua e ou le mana ma le malosi uma lava. Ae faitau Tusi Paia, taumafai e faitau ma e lagona, faamo'i upu ia. Pei ona ou taua fai mai Iesu, afai e alofa se isi ia te au, e tausi e ia au poloaiga. E alofa mai foi lou Tama ia te ia, e omai foi maua ma lou Tama, matou te nonofo faatasi, aleluia, ah. Matou te nonofo faatasi. Vai malo na e omai i lou fale, toe omai e tausi oe. Aua a omai ni au malo e nonofo faatasi, e faifai ae e oi au mea e alu ai. Amene, ah. A o malo ia talanoa atu ai, e omai ia oe i le alofa, e omai e faamalosi oe, e omai e fautua i lou olaga, e omai e taitai oe. Aleluia. Hallelujah. Praise God. Alu lou taimi i le taga o lau pepa. A ua ou le iloa upu ia na ou tā i lalo. Praise God. Ae pau lava lea le mea lea ou te manatua. O le tofotofoina o lo tatou faatuatua e silisili i le aoga nai le auro. O le auro e le o se mea e aoga tele i tagata o le lagi. Leaga o la ua i ai o tatou auro. Amene, a? E sao. Ke savali i auro i le lagi. A o mea e toloa'i i ai tagata o le lalolagi, e silisili le aoga o le tofotofoina o tatou olaga. Te iloa a leai ni tofotofoga, a leai ni faamalosi, a leai ni faalaeiau, amene, a. O lou lava manatu o la e solo lelei. A faatoa iloa e faaletonu le fale ina ua agi le afa, amene, a. Sau loa matafega, soloi loa i lalo, le aiga pele o le Atua. E le o toe mamao ae oo mai le Alii Faaola o Iesu. Ae a e vaavaai i olaga o tagata o le Atua ma talaaga sa sauaina o nisi tagata sa matamata i ai Peteru lea e ona upu i. Sa faaofuina i paumanu ma faataufetuli ae tatala i ai manu e leona e tuli ma ai fasioti. Sa vaai i ai Peteru i le fasiotiga o tagata. Na sosola solo tagata, auā foi e leai so latou faamoemoe po o se latou malosiaga, a o sauaga na manatu i ai le Malo o Roma ina ia faatalepeina ai tagata ua amata ona atiae lo latou Malo, le Malo o le Alii o Iesu Keriso. O tagata e mumusu e ifo iā Kaisara. Ou te le iloa iā oe, po o i ai lava se isi mea o e faamaualuga atu nai lo le lua mafutaga ma le lua aiā ma le Alii Faaola o Iesu. Ae fai mai Paulo, o mea uma sa aoga ia te au, ua le toe aoga, oka se loloto o lea upu. Ona o le silisili ese. Ua le aoga, e le faapea ona ua fia malolo, ona o le silisili ese o le poto i la Keriso Iesu lou Alii. Ona o ia ua ou faaleaogaina ai mea uma ma ou manatu ai o otaota mea uma. Faaatoatoa lou ola i luma o le Atua. O oe lava e faia. Amene. A. E i ai lava nisi mea le aoga na e tui ai lava le malosi o le isi. Amene. A. Se a le aoga le tagata pe afai na te maua le lalolagi uma. Aua e ala na e faiaina ua leai sou malosi. Fai mai le Tusi Paia o le faavaivai i le aso vale, ua leai se malosi o ia te ia. A o Ieova, o le olo malosi e sulufai ai le tagata amiotonu, ona sao ai lea o ia. Avea oe ma tagata poto. Taula lou vaa, taula lou olaga i le Alii o Iesu Keriso. Ia iloa onosai i tiga ma faigata. O le lalolagi lea tatou te i ai, o le lalolagi e fetaiai ai ma faigata. E le toe taufaia ni upu i le tagata ua malamalama, e le taufaia atua ni upu pe a oo ina e malaga i le lagi, ia maua sou nofoaga mau i le lagi. E te alu ma le mautinoa o lau a tapenaga na fai, e le o se tatalo a se faifeau, e le o se fautua atu ai se tagata, o lou a malosi na pipii ai lou alofa ia Iesu Keriso. E te alu mautinoa, e te alu ai i le lagi, ua sauni oe. Te iloa oe le tagata o le Atua, o tasi na vaega o lau tapenaga. Le faaamuia mai ai le alii i le tagata, amuia le auauna pe a sau lona matai maua o ia. A o ia si vaega ia o lau tapenaga. Ia lelei outou ma tagata uma, ia nofo lelei ma tagata uma. Ke tago a oe faatonutonu lou loto. E mafai lava ona e faapea ifo iā oe lava, a i ai se mea sese i luma o le Atua, o se mea ua ou faia i le va ma le isi uso a tagata, e mafai lava ona e talanoa ma e faapea, tau, fai lava si ou faatamala. Ae e te lagonaina lava i le taimi e sese ai se mea e te faia i luma o le Atua, e te lagonaina le faatonu mai o le Agaga Paia o le Atua iā oe. Tago laia e fai, pe valea i lou mafaufau, fai pea. A fai mai a le Tusi Paia, fafaga i lou fili, fafaga, a fia inu, faainu. Fai mai o mea faapena, e faafaupue ai malala ola i luga o ulu o tagata. Ua fai la e isi ma le manatu, ia malaia ai le tagata lea pe afai e fai e oe. Ae leai, fai mai le tala a le Tusi Paia, fai ina ia mafai ona aoaoina ai. O le faasalaga faa-Aikupito, e tafu le afi malala tuu i luga i totonu o pakete. A i ai le tagata e sese, faatietie lea o le pakete malala i luga o lona ulu, ona salamo ai lea o lona loto. E faapena mea e te faia i le tagata. A e tali atu le tagata i le auala a le Atua, ona mafai lea e le tagata ona faamaualalo lona loto, ma na iloa le lelei o le Atua o lo o e auauna i ai. O a mai lou ofu fou, e masani na fai ma masae. Amen. E le tuuaia le isi i le masae o lou ofu. O ofu outou i le ofu fou mai le Atua, faia e foliga i le Atua. E amiotonu, e amio lelei, e faamaoni. Vaai e ese manaia o le ofu amene a. Amen. Faafetai i le Atua. E tofotofoina o tatou faatuatua, o lea foi ua tatou i ai i le taimi e tofotofoina o tatou faatuatua. Ae ou te manatua le upu a Iesu na fai i le ausoo o lo o i tusi a Luka, pea Luka 19. E i ai upu ia faapea, o lo outou onosai e maua ai lo outou ola. E ese matautia foi o le onosai ia. E fai lava si malosi, a ia atoatoa le galuega a le onosai. O le mea e fiafia tele ai, lona uiga e te le faataga fiafia. Ua e iloa le finagalo o le Atua, e te fiafia, e mamā lau fiafia, e mamā lou faatuatua, e le faalotolotolua. O le mea la fai atu ai, leaga e i ai le faatuatua e femoumouai. Amene. A. A o le tala lea a Peteru, tusa la e tautala e mafai ona vai mamā, faamamā lo tatou faatuatua, e pei foi o le auro na faamamā i le afi. Ae faamamā i tatou i le tele o puapuaga, tele o faigata. E leai se tagata e fiafia i nei mea o puapuaga ma faigata. Ae talia ina ia tupu atili ai lou malosi O puapuaga le iloa po o puapuaga e te tootuli faalausosoo ai ma fai lau tatalo i le Atua. Amene. A, auā o tatou o tagata, e le mafaia e tatou se mea pe a le i ai Iesu ia te i tatou. Afai ua i ai Keriso i le tagata, o le tagata fou, ua mavae mea tuai, faafouina mea uma. O mea uma foi e mai le Atua. Auā ua uma ona faaleleia e Ia o tatou, e Iesu e ala i le galuega a le Atua, faalelei loa e Iesu i tatou ma le Atua. Amene. A. Ma aumai ia te i tatou le galuega, ua e vaai i le taua lea e tau tatou, galuega o le leleiga. Ia ave i tatou o ni tagata taulelei a le Alii o Iesu. Ia fiafia mai Iesu ia te i tatou. Ia taofiofi lava i le tautala, a ia faailoa atu i so o se tagata, pei lava o le pese lea na tatou pepese lea na manao nei ai Fenika. Tulai ma alu tau atu i le i tagata, o uso ma aiga, e lelei le Alii o Iesu. Faamanuia le Atua i lou loto.